Шупашкарти ҫиччӗмӗш садикре планетари уҫӑлнӑ. Ачасем валли унта мӗн кӑсӑкли пур, Диана Иванова каласа кӑтартать. Ку пӳлӗме кӗрсен космос тӗнчине лекнӗ пекех туйӑнать. Ҫӑлтӑрлӑ тӳпе, хӗвел тавра планетӑсем ҫаврӑнаҫҫӗ. Ачасем мачча ҫинчи ӳкерчӗке куҫ илми пӑхса лараҫҫӗ. Вӗсене ҫакӑ кӑсӑклӑ пулни тӳрех курӑнать. Мана ку комната питӗ килӗшет. Кунта космос ҫинчен питӗ пӗлме пулать. Планетарире шӑпӑрлансем тӗнче уҫлӑхӗпе, космонавтика историйӗпе, тӗрлӗ наукӑпа паллашаҫҫӗ. Хӑйне евӗр музейра космонавтсен сӑнӳкерчӗкӗсем, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ хатӗрленӗ экспонатсем, пултарулӑх ӗҫӗсем вырӑн тупнӑ. Ӑна тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш ҫын вӗҫнӗренпе 60 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ачасене Юрий Гагарин космонавт ҫинчен фильм кӑтартрӗҫ. Ҫак планетарине уҫни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ачасем кунта инноваци технологийӗсемпе питӗ паллашма пултараҫҫӗ, ученӑйсемпе, космонавтсемпе паллаштарма пултаратпӑр. Ачасем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, ыйтусем параҫҫӗ. Ҫав ыйтусем ҫине хурав тупса пама эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Кунта ҫӗнӗ технологисемпе, 3D кӗнекесемпе усӑ кураҫҫӗ. Телефонри ятарлӑ хушӑмпа пӗтӗм ӳкерчӗке чӑн пурнӑҫри пек курма пулать. Ҫакӑншӑн ашшӗ-амӑшӗ те хӗпӗртеҫҫӗ. Пирӗн ача садӗнче ҫакӑн пек планетари уҫӑласса эпир питӗ хытӑ кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку вӑл ачан, ачасен тавракурӑмне анлӑлатать. Пысӑк та йывӑр ыйтусене, ӑслӑлӑх ӑнланӑвӗсене ҫӑмӑллӑрах ачасем патне ҫитерме мелсем, меслетсем тупса парать. Шел пулин те, пирӗн хулара ҫакӑн пек туллин ӑслӑлӑх ӑнланӑвӗсене, ыйтӑвӗсене ҫутса паракан вырӑнсем сахалтарах. Халӗ, паллах, вӗрентекенсем ачасен кашни ыйтӑвӗсем ҫине хуравсем тупса пама пултараҫҫӗ. Ку вара чӑннипех те пире ашшӗпе амӑшне питӗ савӑнтарать. Планетарие ҫӳрени ачасен тавракурӑмне анлӑлатнипе пӗрлех Вӗсене хӑйсем умне пысӑк тӗллевсем лартма хавхалантарӗ. Тен, хӑшӗ-пӗри ӳссе ҫитсен космонавт пулас тейӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.